Hilda, anak ko. Salamat ed Dios, ta naanosan miy kansiansia nen tatay mon impanaral. Gano mairap labat so bilay tayo, tan inonor mo so bilin mid sika, ya ag ka ni miminaroan, anggad ag mo nasumpal so aral mo. Salamat ed anos yo nen tatay. Antak so irap yo. Laut la no asingger lay eksamen mi. Aburido kayo la no iner so pangalaan yo. On, anak ko. Maong labat, ta dinengel na Dios ya Katawan so pikakasi tayo. Ya, iyarawi to tayod beblay na labat. Onman aya, anak ko. Wala ta lay planom ya alaen ya pambangatan? Wala may ibabaga to may classmate ko ya pan-applyan mi. Balet, arawi. Ha? Arawi? Ay, iner a? Manila sirin? Andi, Nay. Dimad Bataan. Ah, Bataan? Ay, arawin tua. No walay naalmom ya asingger, diman la, anak ko. Anggapo lanti naalma min asingger. Salien ko lad man ed Bataan. Anggano arawi, say importante et nawalaan ak lay trabaho. Anto? Kabalit so pantatrabaho na anak ta, Eli? Ay, bastiral ka met ya idan, tao. Abuloyan mo sirin. Anta, karira para maestra, lubingin ed kabaret. Ay, agay la yan masiken. Agay lay kapoy na layag to. Andi ka ma, telekak. Ay, tanga, narerengel ko tay ibabagam, Eli. Ha, agko labat natatalusan ta makalkal lay boses mo, tanga. Anggapoy imbagak ya telek ka! Ah? Say kuanko, makapoy lay layag mo. Ha? Ha? Tan sakey ni, aliwan kabaret so pantatrabahoan nen Hilda. No agta, diman ed Bataan. Atalusan mo! Agmo ak iingalan, ta narerengel ta ka. Ha? Ontan ta. Onta, lino mo. Pigara konoy sueldo to diman aya, Eli? Ag tayo ni anta, ta man-a-apply ni labat. Agmo ak iingalan, kuanko, amaw. Labat! Ay, maya ka pa. Akin et iingal-ingalan mo ak a? Pangkalam ka ni tay boses mo ta kababaing, ompano narengel na aray kakaabay, kababaing, ibaga ra telekak, ibaga da lagi ray kakaabay, mabebey a mangkukulkul ta. Tay maong, onogip ta ray masakbay, ta ipatnubang ta na palbangon ed paradaay bus may anak ta. Antoy kuan mo? Ay, kalulupas eh, dumasano. Ay, salamat, akulaw. Anggano onya inkagwapok. Ha, agta kan balot isalan. Ay, sikan-sikan, harong ko, akulaw. Lekay bilay ko. Katawan ko, Diyos. Ay, salamat. Sayang amoy kurukod sika. Yang pag-amor. Ay, gwapo ak malaya. Say natambal ko moy inkatelek na asawa. Salamat, akulaw. Kagwapo. Marakep met la diad panaayaman tayo. Mamura lay upa. Asingger nid eskwelaan ya pambabangatan tayo. On, SP. Ay, maong labat. Ta naawa tayon tampol ya mambangat ed samay nanaplayan tayon eskwelaan diad Bataan. Ta no andi, ompawil tayon paoy-paoy ed probinsia. Ah, talanti. Ha? Maya ka pa? Akin et ontay itsuram? Aliwliwa tay liknaan mo? Medyo. Singa makakapoy ak ya pimangon. Anto? Ay, karapasan ko pati muling mo ay. Diyos ko. Agay lay petang mo manaya. Say maong et mantumar ka lay tambal. Anggapo lanti awit kon tambal. Ansakey ni, anggapo lay kuartak ya isaliw ko. Ay, no ontan, pabayesen ta ka. No labay mo, isaliwan ta ka lay tambal ya tumaren mo, piano nabig kan tampol. Alikla, oninom ak labat na kapi naani. Insan onlingat ak. Onabig met la ya. Walad sika tan sirin no agmo labay. Balet, nakakasi anta ka. Ag ka labat napakad siak, Esti. Sarasarag ko ya. Nabuas, onabig ak la. Hilda, gala la dimad kuartok. Diman ta la mangogto. Mas presko diman. Say diad kuartom. Agak ni mangan. Medyo aliwliway liknaan ko, Esti. Diyos ko, anto tay itsuram ay? Manggiwgiw kan maong. Mankeketay ngipon mo met la. Esti, ombibilong so pakanengneng ko. Ha? Tulungan niyo ako! Si Miss Gomez! Nawalan ng malay! Tulong! Bakit? Ano nangyari sa kanya, Esti? Ang taas ng lagnat niya! Dalhin natin sa ospital! Ay, oo nga. Dali niyo. Diyos ko, saya la may ibabagak ed sayan biet. Pantutumaran ko lay tambal, agto labay. Anto natan, oy? Tilimuor la laing so sakit to. Ay, Mudeng, walay mantoktok. Sika paliy mangilukas na puirta, ta sumpalen ko yay dadaiten kon abutaw ya kalsonsilyom. Antoy kuan mo? Wala ray Hapon? Ay, tanga! Abayag la nasumpal so gira, ilay! Say kuanko, lukasan moy puirta ta walay too! Ay, aliwa ak ya tila! Agmo ak ingalan! Ha? Ay, Mudeng! Agso iningalan to ay? Antoy pasasalimon sika? Say pangogtoan ta? Ay, agi, Katawan kon Dios! Mairap ya kaamong so telek! Ay, agi, siak paliy mangilukas na puirta! Maabig ya oras ed sikayo. Wadya tay Hilda? Ha? Ay, sika man la ya, Troy. Anggapo la diay Hilda. Pambabangat la. Iner so pambabangatan to, nana? Akin et singa ka imbistigador a? Pati pambabangatay anak ko, tepetan mo. Hoy! Antak la no antoy getmam. Karawan mo anto? Ken, nana. Dirisan ta ka la. Ag ta ka labay ya manugangen. Anggapoy asumpal mon aral mo. Kanyan mananap ka lay arum ya biin karawen mo. Agi! Antoy, kumusta lay liknaan mo? Wala ta lay ginangganaan mo? Singa say pakaliknak et mas lalon kimapoy ak. Anto? Ay, Diyos ko, panon to la ya kasi? Say maong a met, ipatnubang ta ka nid abung yo. Mampaabig ka ni. Ta no wadya ka, ngalngalin anggapoy manasikasod sika. Esti, akin et onyay liknaan ko? Bigla met lan makakapoy ak. Duga la tan. Ag ka la onakis. Mitongtong ak ed kinen prinsipal. Ta ipatnubang ta ka nid abung yo. Piano magano kan onabig. Hilda? Siopa may anawag ed ngaran ko? Ha? Si Troy. Samay akikabat ed sikatayo nen akibailay tayod pista na barangay yo. Ha? Hilda? Hilda? Maong tan so kulaan mo. Abalitaan kon naospital ka. Kanyan linma ak dian tampol ed Bataan. Troy, maong ta linma ka dia. Say maong et sika lay mangiolop ed kinen Hilda ya onsempet. Ibaan mo la. Ano? Sige. Siak la sirin so makaoley ed sikato. Hilda, isempet ta ka la. Antam mo, Deng, nabuibuisit ak, ta samay agko labalabay ya too et sikato ni angipatnubang diad kinen Hilda. Ay, nampara tan agta labay. Balet, antoy nagawaan tan nia, ta sikato lanti angipatnubang dia ay. Say maong et ken, satan palay kanen tayoy imano man, ta narasan ak la. Tawag mo met lay Hilda, ta piano makapibansag met lan sikata ya mangan. Magano sirin, tatawagen ko. Oray, ah! On! Hilda, gala la nako, paway ka la. Nay, agak la makaalagey, kalapuy ak la. Anto? Ay, andi! Andi! Nay, agi, agak la makaalagey. Agko nigalaw iray salik. Anto? Ay, Katawan ko, Dios. Anto agawad sika, anak ko? Agko anta, Nanay. Kabangon ko et agak met la makaalagey. Ay, buisit. No ontan, walay anaibet ed sika, anak ko. Iyakar mi kad kinen masiken opong ya albularyo. Nay, agko labay so nalupoy. Ipatambal yo ak. On, anak ko. Buisit iratan ya mananalem. Siguro, nainggit irad sika, ta apansumpal mi kad kolehiyo. Andi balet, anak ko. Ipadusa ta ratan ya mananalem ed kinen masiken opong ya albularyo. Mudeng! Apuram lay mangan! Ta iyakar tad albularyo si Hilda, ta tataleman ta! Agi lay bayag mon mandital! Ay, agi. Ay, agi talaga. Akin, Apo Opong? Antoy intanem dad anak ko? Tan siopay mananalem? Tinaneman day lupot so anak mo. Anto? Lupot? Siopay nantanem ay? Tan akin et ginawa da tan ed anak ko? Talagan walay nainggit ya kalugaran yod sikayo. Ay, no ontan, dusa yo may mananalem, pian ekalen to lay intanem tod anak ko. Germenan ko. Maksil so pakapanyari to. Balet, salien kon labanan. Sige, Apo Opong. Agka padadaeg ed pakapanyari na saman ya mananalem. Labanan mo. No nakaukolan moy tulong mi, ibagam labat. Magano ta salien kon orasyonan. Aburi! Aburi! Siopa ka man a liblit ed samay mariki? Akadokol diman ed kama, kalmo la! Ha? Ha? Delikado! Delikado! Ha? Delikado? Ay, akin a? Inmebat so maoges ya ispiritu. Say kuanto et betang to la konoy anak mo. Anto? Ay, Katawan kon Dios! Ay, andi! Aga nayari! Tutulongan mo, anak ko! Paabig mo! Labanan mo ra tay mamaoges ya ispiritu! Sige la! Aliwan albularyo so nepeg ya pangyakaran dad sika, Hilda. Komon diad doktor. Labay ko koman a doktor. Satan labat ta anggapoy kuarta mi. No wala labat komay pakayari, siak lay mangyakar ed sika, doktor. Pati sika, nanaabala la ingen nisesengeg ed siak. Ulyan mo la tan. Gagawaen ko ya lapud inaro ta ka, Hilda. Salamat ed sakripisyom. Ag ka mapaga. No onaabig ak, insan ta pantongtongan so nipaakar ed satay iyaapay mon panangaro ed siak. Akin et nepeg nin alagaren tan onabig ka? No nayari koman, natan la. Nakaakasian ta ka la, Troy. Kanyan, sige. Aaksubin ko lay panangaro. Hilda. Agak ta mankukugit. Oh, Troy. Salamat a baleg. Salamat. Agmo komon iitday pansakit a ilinawak ta. On, on, Hilda. Ipromisak, aroen ta kan gatangga. Sika labat so biin iyetel kod puso. Troy. Hilda. Troy. Antoy kuan mo, Troy? Mangasawa ka la, kuan mo? On, Daddy. Labalabay mo ta lan ontan so bilay mo. Ag ka la asumpal ed panaaral mo lapud puros kalokoan so inyolom. Ha, elek-elekan ka na saray kaparam ya balolaki. Sinmawa ak lan manaral, Dad. Mannegosyo ak la ya singa sikayo. Sige. Ag ta ka la piliten ya manaral. No mangasawa ka la, say labay ton ibaga tan, anggapo ka lad poder ko. Kanyan nakaukolan ya alagey ka met la ed dilin salim. On, Dad. Natatalusan koy labay yon ibaga. Maya ka. Siopa man aya asawaen mo, a? Saman et di Nana Ilay tan Mama Buding ya nanaral na inkamaistra. Anta? Samay alupay? Andi! Agko labay ya mangasawa kay inutil. Andi! Atalusan mo! Daddy, inarok si Hilda. Kanyan abuloy ni kami la komon ya mankasal. Talagan gunggong kan klase to. Mangasawa ka ingen a panirapan mo. Dad, please. Abuloy kayo la. Labay kon manangit ayo la. Talagan inararok si Hilda. No imbagak ya agko labay, aga nayari. Akin et ontan kayo, Dad? Akin et ampano niy panliketan ko? Ag ka pasikan di pakit! Pinuniti ta ka lay nanengneng mo. Daddy, panangasi yo la kari. Abuloy kayo la. No nabuloy ak, di elek-elekan ak na saray kaparak ya pulis. Ta elekan dak la lanti, ta agmo asumpal so panaaral mo. Insan mangasawa ka la labat na inutil. Ay, Katawan ko Dios! Anto la kasin impan-otekan kan klase dugaw? Sige. No agyo sirin abuloyan so mangasawak. Akin et inaksyon mo na awak ko ti paltog ko? Paltogen mo ak? Ipail mo diyan kan! Ipail mo! Ag ta kay paltogen, Daddy. Ta aya so usaren ko. Tan samputan lay bilay ko. Troy! Pawil ka dia! Anta tay paltog ko! Troy! Sige! Onabuloy ak la, mangasawa ka na inutil! Onabuloy ak la! Antoy kuan yod satan a baleyan? Duga ta la man ya pitsay na pankasal da ray anak tayo. No sikatoy labay da, di sikato la. Apurado mo tay anak ko ay. Kanyan anggapoy malaem ya iponsia tayo. Ay, antoy nagawaan tayo ay, no talagan anggapo? Di ontan la sirin. Alagaren tayo la may petsa na pankasal da. Ay, antoy imbaga da, Ilay? Say kuanen Sarhinto ya abalayan ta, et alagaren la konoy petsa na pankasal di Hilda tan si Troy. Ay, agmo ak iingalan, ha, ta narerengel ka, oh. Narerengel ko. Eh, ontan ta. Eh, agmo ak eeyagan met, kababainga, ed si abalayan ta. Ibaga da lagi, telek ak. No walay mitongtong kad siak, pagkalnam. Anta to mo ya telek ka? Ay, ito, malinew lay tongtongan tayo. Kanyan gapuan tayo la sirin ya akanen iray awit mi. Troy! Alam pa may awit tayon soft drinks tan alak diman ed compartment na kotse. Buram! On, Dad! Hilda, saya so primeron labi ta. Aga nasapsapat so liket ko lapud atoor so pigagap kon sika na asawa. Malikeliket ak met, Troy. Satan labat ta nakakasian ta ka. O, kaya imbagam ya nakakasian mo, ha? Lapud onyay kipapasen ko, agak makaakar. Sakey ak lan inutil. Agmo tan ibabaga. Para siak, aliwa kan inutil. Ipormisa ya gawaen koy anggay nayarian ko, pian napanserbian ta ka bilang asawa. Ipormisak met ed sikan aroen ta ka lagay bilay ko. Salamat, Troy. Natan, igapo ta lay pampamilya ta. Hilda. Troy. Hilda. Troy. Troy. Hilda, onalis ak la. Akatari lay pangogtoan mo, wadman ed tapon na lamisaan, ha? Pasensia ka la, ta agak makasempet na ogto, ta arawiy biahi mi natan. Sige labat, Troy. Manalwar kad tan, ha? On, Hilda. On manaya, walay ibagak ed sika. Alingonan ko lan imbagad sika ya kalabian. Anto tan, ha? Akaliknak karuman na pakakaelew. Impaiban ak ed kinen nanay ya linmad doktor, tan say kuanda et positibo. Positibo, anto? Malokon ak la, Troy. Tatay ak la! Tatay ak la! Ay, duga la. Sige la. Alis ka la, ta pian ag ka natrasadod trabaho. Siguradon manaalagar la may driver mo. Malikeliket ak. Sige, onalis ak la sirin. Bye. Sige. Malikeliket si Troy nen imbagak ya malokon ak la. Say maong et piliten ko pay manpesak na kawes mi. Andi bali, ta anlemew met yan trabaho. Gawaten koy kawes ya imbalaybay ko ay. Natumbay wheelchair! Agi, agi, atumbay wheelchair ko. Nakaukolan ipaalagey. Ompeket ak ed sayan sengeg na kiew. Akaalagey ak la. Oh, wala lay daiset ya pwersa na salik. Diyos ko, makaalagey ak la! Makaalagey ak la! Hilda! Akin? Antoy agawa? Makaalagey ka la manaya! On, ay, Ken, ipapasal koy salik ya onakar. Duga tan. Makapoy no akayurong ka lan akayurong ed wheelchair. O sige, pilit mon onkukbag iratay salim. Ag ka mapaga, ta antabayen mi ka. O sige, ikukbang mo iratay salim. Sige, sige. On. Nitan, makakukbang ka la. O sige labat, pilit mo. Sige. No nakesawan ka, insan ka onyurong ditad wheelchair. Maabig ya oras ed sikayo, Daddy. Oh, Hilda. Makaakar ka la. On, Daddy. Balet nakaukolan koy baston, pian makaakar ak la. Gala loob ka. Ta ibagam may tampol no antoy nakaukolan mo. Linma ak dia, Daddy. Ta tepeten ko no sinmempet dia. Si Troy? Ay, akin a? Aga ta ni sinmempet diman ed panaayaman yo? Nanlapud inyalis ton onlad trabaho karuman, et aga met la akasempet. Kanyan linma ak dia ta ompano linma dia, Daddy. Agka met linma dia. Tan sakey ni, aga onla dia man tan sakey ta moy linawa tod siak so karaho. Ta walay kekerewen to, ta agko naitdan. Oh, Diyos ko. Iner la kasi nakar to? No antak labat komoy abung to may makanggaway bus ya pankokonduktoran to, onla ak lad man ya mantepet. Ay, siak. Antak iman. Ay, sinmungad ka la. Ta tumboken ta sirin. Paano aki no manlalabat may karaho? Ay, talagan problemak iman ya, anak ko. Magano labat a manpales ak. Insan ta la onalis. Ay, gala loob ka nin magano. Pian no ontan ya, wadya ka labat ya kalagey ed arap na puerta. Ay, salamat. Ta anggapoy maoges ya agawad kinen Troy. Iner ki la da manaya may bus ya totoonan to? Sigurado nasorpresa man no onsabi. Agto ilaloan ya makaakar ak lay daiset. Aga manbayag et ombuay lay datin puwersa na salik. Napanserbian ko lay susto so asawak. Balibali, imis min duad sayay litrato min dua nen nankasal kami, eh. Aga nasabsabay liket mi. Ay! Say litrato min akakuadro, naplag! Tan abetag so salming to. Diyos ko! Akin kasi biglan onyay liknaan ko? Singa napapagaan ya agko natatarusan. Hilda! Hilda! Akin, Daddy? Oh, mababago ya balita. Samay totoonan nen Troy a bus, naaksidente. Tan kaibay Troy ed saray natey. Andi! Andi! Troy! Troy, akin et tinaynan mo kami na say magmaliw ya anak ta? Panon kami la natan? Nen kapigan ya makaakar ak la. Insan sikata met so inkaantim. Troy, agka mapaga. Ta sika labat so makakayarian na puso. Agak la miasawad arum. Simpitan ko yay lukon ko. Ta sikato yay rikuerdo ya aroan ta. Inanaro ta ka. No iner man so kulaan mo, ipabalon kod sikay aro. Arok ya anggad angga. Troy.